Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do przygotowania razem ze mną pysznej, apetycznej tarty z truskawkami, od której nie można oderwać oczu, a kiedy zacznie się ją jeść, nie można przestać. Tarta będzie na kruchym cieście na bazie mąki krupczatki i żółtek ugotowanych na twardo. Zachęcam Was gorąco do jej wypróbowania, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl. Do miski wsypuję mąkę i ucieram na tarce o grubych oczkach masło wyjęte prosto z lodówki. Delikatnie mieszam je z mąką. Dodaję cukier i ugotowany na twardo żółtka. Można utrzeć je na tarce o drobnych oczkach albo sicie, ale moją najprostszą metodą jest przeciśnięcie ich przez praskę do czosnku. Jeszcze tylko odrobina śmietany i bardzo szybko zagniatam kruche ciasto. Odstawiam je do lodówki na około 1 godzinę. Po tym czasie wykładam do foremki natłuszczonej masłem, rozwałkowuję, dokładnie przylepiam po bokach i dziurawię gęsto widelcem, żeby w trakcie pieczenia nie powyrastało za mocno. Boki ciasta można wyklejać z rozwałkowanych równo pasków, wtedy będą ładniejsze. Ja robię nieco szybszą wersję i wyklejam je bezpośrednio palcami. Tartę piekę w piekarniku nagrzanym do 180 stopni Celsjusza przez około 30 minut. Boki powinny się zezłocić. W czasie, kiedy ciasto się piecze, mieszam wszystkie składniki na wierzch, oprócz truskawek i mięty. Na całkowicie wystudzone ciasto wykładam masę śmietankową, a następnie układam po wierzchu połówki truskawek, zaczynając od zewnętrznych boków i kierując się ku środkowi. Całość dekoruję listkami świeżej mięty. Życzę Wam udanego wypieku pysznej tarty, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.